Przy kreacji idealnego wizerunku panny młodej niezbędna jest suknia ślubna, biżuteria i kwiaty. Ale tutaj właśnie widzimy, że pani Iwonka namalowała piękne arcydzieło na dekolcie panny młodej. Co dalej będzie się z tym działo? Tutaj już widać, niepotrzebna jest biżuteria właściwie. No oczywiście. W pewnym momencie zaczynamy na początku od rysunku, który ładnie się harmonizuje z całością makijażu ślubnego i z całą panną młodą. Biała suknia, ale również biżuteria może być w tym momencie nietuzinkowa, czyli mamy dużo cyrkoni, dużo dodatków na całej kreacji. Tutaj możemy dodać właśnie malunek na ciele, który podkreśli indywidualność. Czy coś jeszcze dalej będzie przyklejane tutaj na tym malunku? Czy jeszcze może jakiś kolor się pojawi, czy raczej nie? Ze względu na suknię, tym razem jest biała, chociaż ostatnio nawet panna młoda była z czarnymi dodatkami, więc wszystko zależy od tego, jaką kreację ma panna młoda. Wtedy możemy również dodać jakiś kolor przy biżuterii. Może być to srebrne malowidło, może być to białe, może być to złote. Do tego wklejamy cyrkonie, kamienie, też harmonizujące z dodatkami, które są w kreacji ślubnej. No właśnie, doklejamy. A czy to przetrwa całą noc? Czy te kamienie nam się nie zaczną odklejać? Przetrwa całą noc, ponieważ klejemy na specjalny klej lateksowy, który utrzymuje się w momencie nawet szalonej zabawy. A pięknie wygląda i na ciele połyskuje jako biżuteria, która jest zharmonizowana z naszym ciałem. Czyli to po prostu kolejna nowość, którą pani Iwonka nam oferuje. Wiemy, że potrafi pani idealnie dobrać kolory do naszego oka, ale widzimy tutaj, że oferujecie na ten sezon takie mocne kolory. Czy właśnie makijaż ślubny może być takim właśnie bardzo wyraźny? Nie musi być. Każda klientka ma swoją osobowość. Teraz ze względu na to, że jesteśmy na targach, więc możemy zaszaleć też intensywnością. Aczkolwiek do sesji na pewno makijaż powinien być intensywniejszy. Nie musi być użytek czarnego. Tutaj dodałyśmy czarny odcień. Mamy karnawał, więc możemy faktycznie pobawić się również intensywnością odcieni. W momencie, gdyby było lato, ten makijaż musi być subtelniejszy, delikatniejszy. W karnawale możemy dodać właśnie jakieś dodatkowe elementy, które połyskują. To jest ten okres, gdzie pani może się tak jakby odnaleźć również z dodatkami. A co właśnie z rzęsami? Bo tutaj koleżanka również ma przyklejone rzęsy, a pani to już w ogóle zjawiskowe. Tak? Czy one też przetrzymają całą noc? Czy nie odkleją się? Tak. Specjalne kleje, bezpieczne oczywiście, dopasowane właśnie do naszej skóry, bezpieczne i przetrzymają całą noc. Mogę potwierdzić. Pani nam potwierdza, czyli zachęcamy po prostu panny młode, żeby miały w sobie trochę więcej odwagi i szaleństwa, żeby bardziej eksperymentowały. Przed samym weselem najlepiej umówić się jednak na makijaż próbny, tak? Nie jest to konieczne, bo mamy katalogi, w których też panie mogą pokazać swoje preferencje. Jeżeli klientka stwierdzi, że chce mieć makijaż naturalny, subtelny, delikatny, który tylko podkreśla jej urodę, wtedy wykorzystujemy tą gamę kolorystyczną, która właśnie jest taka subtelna, pastelowa, łagodna. W momencie, kiedy chcemy coś intensywniejszego uzyskać przy ciemniejszych włosach, przy ciemniejszej oprawie oka, możemy tutaj faktycznie wzmocnić tą intensywność. Jak klientka też musi dopasować do jej właśnie temperamentu, czy do jej zapotrzebowania. No tutaj mamy propozycję z fioletem, trochę z zielenią, złotem. A jak właśnie z klientkami najczęściej wybierają jednak raczej standardowe, klasyczne makijaże, czy jednak już są trochę bardziej odważne i szaleją? Na pewno w makijażu ślubnym obowiązuje taka zasada, że raczej powinno być jak najmniej kolorów. Czyli może być jakiś kolor dominujący, tak jak tutaj mamy fiolet, który będzie wykorzystany w wiązance i fiolet w tym momencie fajnie podkreśla kolor tęczówki oka
serca, które jest zielone. Tutaj u nas ma miejsce, tak I przynajmniej wtedy niektórzy ładnie to wygląda. utrzymują. Klientka Proszę powiedzieć, oczywiście to jest ma trudna dowolność do wyboru. historia. Najczęściej Powiedzą, jednak że można na na tym zarobić początku, pieniądze, kiedy zaczynałam prawda? pracę sama, to było czy łatwo 9 jest lat temu, panu się obronić klientki się przed bały, konkurencją? ponieważ nie Czy miały jest to możliwości rzeczywiście- czuje pan wyboru, oddech bały tej się właśnie tej konkurencji na plecach? intensywności. Teraz, kiedy klientka jak widzi, Piś ma powiedział możliwość bardzo mądrze, zerknięcia na że zdjęcia, gdyby nie konkurencja, to nikt zobaczy, by do że niczego nie doszło. makijaż delikatny na Oczywiście, zdjęciu że wygląda czujemy po oddech prostu tej by było konkurencji. niewyraźnie. W momencie, kiedy jest makijaż intensywniejszy, sesja wychodzi praktycznie modelowo i jako kobieta, hobby. panna I młoda może poczuć się jak to modelka z najlepszych Daje, okładek precyzuje, gazet. że zdjęcia, które No tak, to wykonujemy, prawda. są troszeczkę Mam jeszcze inne. pytanie właśnie Nie o to, jak szalejemy za pieniędzmi, klientki bo powinny jeżeli przygotować tylko na swoją zasadzie skórę, cerę materialnej, do no tego, to żeby wówczas fajnie zaczynamy wyglądać tracić. i świeżo wyglądać A właśnie na swoim fotografii własnym weselu. Bo trzeba wiadomo, niestety że kłaść makijaż wszystkiego nam, no tutaj w siłowek Pani wykonaniu no, napis. da się zdziałać cuda Dziękuję naprawdę, bardzo. Proszę ale Państwa bardzo często bywa serdecznie. tak, że jednak Kowalski Mistrz warto Fotografii. przygotować jakoś odpowiednio Zapraszam cerę. Państwa, tutaj możecie Państwo Szczególnie obejrzeć skóra piękne oczywiście fotografie. jest tym Możecie Państwo najważniejszym ustalić, elementem, ile nad którym kosztowała, proszę pracujemy. Państwa, Jeżeli jest dobrze taka zadbana sesja, cera, mamy ślubna, możliwość piękne zrobienia zdjęcie, pięknego naprawdę tutaj makijażu. Kiedy cera rzeczywiście jest można zbytnio się- wysuszona można się w tych zdjęciach, przed ślubem, wiadomo, są różne gdzieś tam też zatracić. O, tutaj na sytuacje przykład piękne stresujące, zdjęcie. które O, powodują, że nasza proszę. cera faktycznie w różny sposób halo, halo, reaguje. Zbyszku, jak tam I wtedy sytuacja z faktycznie naszym lepiej konkursem jest makaroniarskim? zadbać o tą cerę, pójść do specjalistki, Halo, która halo, Zbyszku? przygotuje, Tak, już jestem. Proszę doprowadzi Państwa, już za delikatnie moment spininguje, pierwszy konkurs wygładzi dla tą pan cerę narzeczeńskich. Mam tutaj przed przygotowane zabiegiem, przed makijażem. nagrody. Za chwilę Oczywiście w będę salonie Viva prosił można, na można z tego będę z takich prosił tutaj możliwości na stronę. skorzystać. Oczywiście, to znaczy najważniejsze też jest oprawa oka, więc łuk brwiowy, który jest dobrze zadbany A czy wcześniej, ja który jeszcze jest mogę dobrze porozmawiać z jedną wyregulowany, taką tutaj sympatyczną panią ładnie o zadbana sukniach cera, ślubnych? to jest świetna baza do super Halo, halo, makijażu. Zbyszku. Przyszłe Piękne, panny młode atrakcyjne powinny nagrody. być coraz bardziej Proszę Państwa, szalone poproszę na i wybieg, eksperymentować 4 z pary własnym narzeczeńskich. makijażem. Zapraszam.